Hola, ¿cómo están? Aquí José Luis Siller. Buenas tardes. A los que estén comiendo buen provecho. Les quiero platicar una cosita en relación bueno, como saben, mi especialidad es 80%, si no es que más, soplos cardíacos, pero también los que me han escuchado y me siguen saben que no hay nunca dos pacientes iguales hablando de soplos cardíacos, ¿no? Son muchas clasificaciones y muchos tipos y por ende muchos cuidados que dependen, el diagnóstico, el tamaño, la edad y demás, ¿no? Pero hay algo que sí prevalece mucho de las pocas condiciones, así que yo podría generalizar. En el paciente que estamos viendo cada mes, cada 6 meses, cada año, que operamos, que vamos a operar, hay un concepto que sí vale la pena difundir y se puede generalizar, y es el cuidado de la fiebre que no tiene un foco así bien identificado, ¿no? Cuando tenemos un agujerito en el corazón pequeño, que yo le digo, ¿sabes qué? Vente cada 6 meses, oye, ¿puedo hacer ejercicio? ¿Puedo ir al gimnasio? Adelante. Oye, ¿puede correr? Adelante. Guardería, todo bien. Viajar, todo bien. Perfecto. Es el agujerito en ese momento, digo agujerito por poner un ejemplo, hay muchas causas. La situación en ese momento no compromete ni impide que el paciente haga su vida normal. Pero, por ejemplo, me han tocado un par de casitos que los pacientitos, me entero retrospectivamente que tuvo 3 4 días con fiebre y persistente y pues dice el pediatra que se ve muy bien, entonces no le hacemos nada. Ojo, esos pequeños agujeritos, esas pequeñas obstrucciones de las arterias, ese pequeño tendoncito se puede infectar. Y no digo que sea común, de hecho es relativamente raro. Pero si tenemos un pacientito con una condición cardíaca, ya mis pacientes ya saben que tienen la confianza de acercarme y preguntar individualmente por el caso de su hijo o hija. Pero la gran mayoría, si el paciente presenta fiebre de manera persistente y piquitos elevados, si no nos queda claro en el equipo de abordaje por qué es la fiebre, es importante descartar que esa zona no se haya infectado, lo que se conoce como endocarditis. Que tengan bonita tarde, nos está comiendo buen provecho y nos vemos en la siguiente. Chao.